Iti tayak ti ayayam adu dagiti agsak sakripisyo tapno matunoy dati arapaapda a pagbalinan. Iti baat akurang ti suporta manipod kadagiti masaknan a gobyerno. Kas iti may sang ultra marathoner ijay Cagayan. Ente amuan ti baligi na babaan kini Dayan Monica Tukay. Everything start with a single step. Dayta ti pampanuknukan ni Nehemias Ian Pizza, 44 anyos manipod lasam Cagayan, nga ininutin ang mabukbukal iti bukod na apakasaritaan iti nasao a probinsya. You are never late. No ti pagtungtungtunganan kat may papan iti baligi ti biyag. Nagrugi ni Ian kasarana iti agtawan iti 32. Babaan iti panag-engganyo ti daduma ang nalatakan iti nasao a sports. Iti kalabas, napili daytoy kadagiti ng bukal ti Team Elite, ti Philippine Dragon Boat Federation, daytoy tinagbalin at training ground na para iti strength and endurance. Nasaraka na ti pudno akal papanan ti pasyon na idipimasat iti 1,083 kilometers a Pari, Cagayan to Sorsogon, Luzon, anarugyan na iti January 20. 6 p.m. Kanalpas iti January 30, 8:32 p.m. abuklan ti 10 days, 2 hours and 22 minutes. Usar ti timing chip solutions technology amang monitor iti daldalanan ken numanon ti kilometro ti nadalyasat na. Saan lang daytoy abalubal iti kinapigsa ngem karaman ti mental aspect no nakapoy iti panunot ken pakinakam saan amaton ti baligi. May isa akarit ang mapaspasaran na kastamatan dagiti pada na runners ti kinakurang ti pamigbigyan suporta manipod ka dagiti lokal a gobyerno nga uray makunakas buwis buhay ti ipapaayda a dedikasyon iti tayak kat saan ang masubsubalitan iti umno nga atensyon. Tarigagay ni Ian ang may paayandamat iti importansya. Gaputa, bukod da akwarta ti ar-aramatan da iti salisal a pakipaspasatan da. Bayat adayaw ti pagilyan no mga bakda. Sa gastusin kasi umalis kami sa Pari ng hindi naman natin sinasabi na kulang yung pera namin, pero yun talaga, kulang talaga yung pera namin. Along the way na bahala na, sabi ni Kuya. Naidumduma ti panagpursigi ni Ian iti endurance sports. Tapno makatunoy iti pakasaritaan ang mabigbig sa anlang iti pagilian ken iti daduma apasad ti balasiw taaw. Nakagunod isuna iti nagduduma nga awards iti naduma-duma met a marathon. Tipod no a panagbaligi ket saan ang magatadan ti anyaman a premyo. Sa bawat pawis na tutulo may kapalit na ginto. Kung iti daduma ngem para ken ni Ian Gustong sumabak, kayang-kaya natin to. Tuloy-tuloy lang yung ensayo. Ang number one kasi dyan is discipline. Kung wala kang discipline kasi is hindi mo siya maaabot. Mas maganda yung magpakahirap ka sa training kaysa yung mahirapan ka dyan sa event mismo. Kailangan mong paghandaan talaga. Kung may pangarap kang malaki, kailangan mong trabahuin. Makapasat pa isuna iti Crazy Run ijay Intramuros inton March 28. May sa guest runner ijay Nueva Ecija Ultra Marathon inton April 12. Ti istorya ni Ian timang bukol iti gundaway para kadagiti kakaduana ken dagiti aspiring runners ang mabigbig iti tayak ti endurance sports. Nehemias Ian Pizza, pudno a pagwadan, ken naidumduma ka. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro at Pilipinas.